Saludu a totus e beni benius. Oi seus cun Milio Garau, nàsciu in Fluminimaggiori, emigrau e scritori. Mu ddi fadeus unas cantu preguntas. Saludi. Fustei, candu est emigrau de Fluminimaggiori? Su dixiotu de agostu de su sessanta, millenovecentosessanta precisamente. Seu partiu carabineri a sa scola allievi de Roma. E at frecuentau sa scola de Roma, est partiu in Roma? A Roma seu andau, prima ant fatu sa, eus fatu sa visita in Casteddu e poi a Roma. A Roma dexi mesis e de de Roma in Alto Adige, cinc'annus in Alto Adige. De s'Alto Adige rientrau in Sardigna e poi girau in tanti biddas, ecco. E fustei, a pustis chi at girau meda, s'est frimau in calincunu logu? Certu, prima fui in Monastir, fatu, e poi a Nurri, imui biveus a Nurri, anca teneus sa domu e e seus prus serenus de aici no est possibili, ecco. E in continenti at pratigau atrus sadrus? Sempri, sempri, insomma, de in Alto Adige ddoi fiat sardus ma ma carabineri però, carabineris, anca seu capitau in d'una bidda anca no fueddant s'italianu e sa primu serviziu chi apu fatu fiaus dus piciocheddus, dus piciocheddus, dus carabineris giovuneddus, a unu certu puntu si frimat una macchina e si domandat, cantu chilometrus est de Egna a Trento? Però però si dd'ant nau in tedescu e nosu no sciaus fueddai mancu s'italianu giai giai, poita fiaus timidus, comunque deu ita apu fatu, seu andau anche su predi e dd'apu nau, m'est sucediu custu, m'est sucediu ca m'ant fatu una domanda e at nau, ma non ti preocupis, fai su cursu de de tedescu Apu fatu su cursu de tedescu de principianti e poi de progrediti, si narat aici, dus, comunque apu imparau u' pagheddu s'abc, naraus, de de su tedescu. E a unu certu puntu su professori de tedescu m'at nau, Herr Garau, Tocat a si ndi pesai istrantaxus poita ca poita fut aici Po respetu. Fut aici sa regola. E mi narat narami in tedescu m'at nau su su neutro di de e deu no scidia mancu ita 'oliat nai su neutro. Seu andau anche su predu un'atra 'orta, dd'apu nau, m'est sucediu aici cun su professori. No ti preocupis Bega ti fatzu u' pagheddu de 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 letteratura italiana insoma no, e m'at fatu m'at insegnau u' pagheddu de italianu puru, eccu, de inguni apu scobertu sa cultura naraus, e mi seu abbonau a club degli editori, m'arribbàt unu libru a su mesi, 'onnia mesi mi ligia su libru e ddus tengiu puru librus bellus, L'ombra delle colline, Dalla linea del Tomori, Dalla terra alla luna, librus bellissimus, librus de ecco, e de ingui apu imparau su apu imparau sa cultura ita fut, ecco, e apu imparau u' pagheddu su tedescu e ecco. Duncas fustei est Cussu chi in italianu naraus autodidatta. Eh, prus de cussu no est possibili, prus de cussu no est possibili. Apu imparau su de apu imparau su su sardu puru beni, poita a unu certu puntu m'apu comprau sa s'enciclopedia, enciclopedia de lingua sarda, su massimu esponenti de lingua sarda prima però fut Max Leopold Wagner, imui m'ant nau ca est unu giaponesu il massimo esponente de lingua sarda, capito, est bellu, e a ndi nai bellu est tropu pagu, ecco, tocat a ddu ligi però, tocat a si a s'impegnai a ddi a si dedicai, poi is poesias, insoma, is cantzonis sardas, sa totu, totu, est bellu totu, de sa Sardigna est bellu totu, a mei a su mancu praxit, mi praxit totu, poi ecco. E insa est cun sa cun sa cultura. Fustei at iscrobetu puru sa scritura. Certu, apu scrobetu sa scritura e mi seu dedicau passu passu, passu passu, prima apu cumentzau, cioè, chi nosu, nosu fadeus un'arrexonamentu, donniunu de nosu iscriit sa vida sa vida propria, sa deu apu scritu sa vida mia De candu seu nasciu finzas a sessantacinc'annus, setant'annus, e nd'apu fatu tres copias, unu a unu fillu, unu a s'aturu fillu e unu ddu tengiu deu, chentza de, e ddoi est donnia cosa, totu su chi m'est sucediu deu ddoi est me in su libru, in italianu però dd'apu scritu, at essi scritu mali, totu, no ddi fait nudda, però poita tanti non nc'est una persona oguali Dus predis funt diversus, dus carabineris funt diversus, non nc'est una persona, dus contadinus chi marrant sempri sempri, ma faint sempri cosas diversas, gei non dde fait. E deu sa vida mia dd'apu scrita, dd'apu scrita chi serbit a a i posteri, naraus, a i benidoris Bene, o chi no, passienza, s'importanti est chi stau beni eo candu dda scriu, ecco. Ge srebit, ge srebit, poita su chi non si scriit non si si scarescit. Si scarescit, si scarescit. E deu po passatempus, per esempiu, proverbius, contus, deu scriu donnia cosa, deu non nc'est arregotas de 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 is cruciverbas, ndi ddu scopiu de is cruciverbas, però ddu scriu sempri, eccu, scriu sempri, sempri sempri sempri, deu me in su computer me in domu ddoi ndi tengiu dus librus, seu, candu mi stancu de unu pigu s'aturu E una pariga 'e dis in d'unu logu, una pariga 'e dis candu cussas dis de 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 novembre, dicembre, candu proit, niat e cosa, bentu mau e non fait mancu a bessì, e deu mi setzu inguni a iscriri. E pobidda mia a unu certu puntu narat, ma est sa una, no benis a prandi? Deu poita ca deu seu seu impenniau, seu totu pigau, capito? Eccu, est aici e a Flumini nd'apu portau pariga, nd'apu arregallau pariga a sa a sa Pro Loco, nd'apu portau dus a sa biblioteca, no isciu ita acabbu ant fatu, però ddus apu bitius. E mu mi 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 ddu contat ita at iscritu, ca cun titulu. Cun cun titulu chi a fustei dd'est prus a coru. Apu tradusiu in sardu, La locandiera La locandiera, ddu apu tradusiu in sardu, i est bellu eh, La vita di Galileo Galilei, dd'apu tradusiu de italianu a sardu, è eccezionale, Galileo Galilei era una persona speciale e dd'apu fatu, insoma. Ddi fatzu una pregunta, in custu traballu de bortadura de su italianu a su sadru, fustei at agatau calincuna cosa de meda dificultosu de bortai in sadru? Beh, dificultosu meda meda no, poita chi deu seu in dificultadi meda, pigu s'enciclopedia e e controllu ita est, poita chi ita 'olit nai custu, poita a bortas, per esempiu, su galluresu est dificili, su su carlofortinu est dificili, però però ddu arrennesciu a ddu tradusi Capito? A s'algheresu seus nosu eus fatu eus fatu tanti batiaris, cresimas, nd'eus fatu medas, ecco, una bintina insoma, ecco, e Alghero, a Gavoi, a Gavoi afrarruncant, candu fueddant fueddant cumenti a Muravera, cumenti a Isili, diversu de nosu, nosu seus campidanesus liscius nareus, no, invece certas biddas In certas biddas tocat a tocat a stai a donai atentzioni a su chi nant, poita chi no non ddu cumprendis. S'algheresu est dificili, però deu ddu però si cumprendit, su sassaresu est dificili, ma si cumprendit, si cumprendit, ecco, e ma dificultadi meda no, poita A cumenti mai fustei at bortau propriu Sa locandiera de Goldoni. E poita ca mi praxit propriu, mi praxit, no est sa la livella, la la cussa tabella cosa est totu bellu, cioè chi mi pongiu a nai ca cosa bella funt, sa cultura est bella e però certu seus seus ignorantis, no seu no seu ne laureau, no seu diplomau, no no ddi fait nudda, no ddi fait nudda, a mei mi praxit sempri e totu, mi praxit e basta, no no ecco. Deu narà a babbu miu, tui ses meda prus laureau de mei, ca nos as istudiau a totus. No, ma anche fut, ma babbu tuu fut una persona, una persona colta, eh eh no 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 no, candu si poniat a arrexonai fut in gamba eh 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 no no eh davvero però eh. Gratzias. Mo ti pregontu una cosa, Fustei a piciocheddu at fatu is iscolas in bidda. Certu. Mi dda contat calincuna cosa de custu de custa scola de de bidda. E certu, su ddoi fut su maistu Fiori, fiaus fiaus in quinta incapa fiaus in quinta elementari, maistu Fiori. E giai giai non nci arrennesciat, candu ammancàt fiaus mascus e feminas E m'at nau, chi calincunu fait eh, tui segna su nomini, cumprendi? Ddi depis nai chi est chi fait a mau innoi. Praticamenti m'at postu capoclasse, ma non mi dd'at nau ca fui capoclasse, però analizendu fui su fui su capoclasse de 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 sa scola. E m'iat pigau simpatia e comunque prus bellu 'e cussu no est possibili po contu miu, eccu Poi m'est tocau andai a traballai però, coidendu puru. E ita traballu as fatu? Dònnia dònnia bitti, fasci de linna a domu, Deus ti ndi campit. Su primu su primu sa prima retribuzioni, naraus, chi m'ant donau e fiaus gioghendi a pallineddas in domu Mamma aiat fatu sa su su pavimentu su su sa terra aiat fatu sa terra su pomentu in terra e e nosu eus fatu is fossixeddus, cun cussa terra chi nd'iaus bogau fadendi is fossixeddus ca fut umida eus fatu is pallinas, ddas eus potas in su cinixu pagu pagu ddas eus fatas asciugai e fiaus gioghendi a pallinas. Arribat signor Vespa, tanti no seus nominendiddu po mali, su su babbu de signora Nuccia E nau, Adelina, calincunu piciocheddu ci tenis, depu andai a scudi mendula chi po m'acumpangiai. E seus andaus a su cungiau cosa insoru, in s'oru de de Campusantu, insoma, anca est su Campusantu imui praticamenti, in susu però. Faci E E comunque issu portat sa canna, nd'eus scutu sa mendula, nde ddoi boddia, issu portat su sachiteddu e deu unu botulu, botulu 'e cunserva de cussa manighedda, sa manighedda a fiu ferru, cussu botulu fut po mimmi, fut po mei, capito, e sa primu paga chi m'at, fui prexau cumenti unu puxi, poita apu portau unu botulu 'e mendula a domu, prus bellu 'e cussu, e po nosu e fut oru, era oro colato Poita fut e aici de e aici fiaus piciocheddus e poi a bitiri sa linna e poi apu traballau cun maistu Melis in manobra però a me totu sa dì traballendi, a merì dopu sciacuau, colletta e cravatta e a passillai cun is amigus e totu e no no deu sceti, totu fut aici sa sa gioventudi sa gioventudi balliat ia podi nai nominis de is amigus no ddu sciu, Francu Bellu, Lucianu Pinna, Romano Desogus, Francu Desogus Carletto Coni e insoma fiaus sa cuindixina S'agataiaus e baddaiaus, organizaiaus is ballus, andaiaus una 'orta in d'una domu, una 'orta in un'atera domu e ponaiaus scedaus po dexi francus, cuindixi francus, compraiaus una cascita 'e gazosa, depiaus andai cun femina però, sorri, sorresta E baddaiaus a modu nostu, però fiaus prexaus poita ddu faint is babbus e is mamas de. E sa gazosa aundi si comporàt? De tziu Cicinu Arrossi, dda compraiaus de tziu Cicinu Arrossi chi in via in via Vittorio Emanuele me in Nurri teniat sa fabbrichedda e e si donat si fadiat su scontu puru e però però ecco s'acuntentaiaus de nudda, teniaus su giradischi E si divertaiaus, però prima 'e scurigai in domu, totus a domu. Poita si cenàt totus umpari? No, no, poita no, no, mascus e feminas depiant essi prima prima de essi scurigau depiant essi in domu. E is ominis puru però tocat a rientrai poita fut ora 'e eccu, eccu, si. Ma fustei Calincuna cositedda, calincuna marachella chi si narat, dd'at cumbinada a piticheddeddu. Eppuru non mi ddu podia permiti, no, no poita ca in particolari candu eus fatu su campu, su campu sportivu in sa Terza Piedadi, sa Terza Piedadi est andendi a Palazzina Deu fui piticu, ddoi fut genti manna, ddoi fuant piciocus, Liviu Sai, Pepi Sai, genti prus manna 'e mei. E si seu postu a cavua, piccu, marra, pabia, carruccius, eus fatu su ddu at unu spiazzu inguni, ddoi iat fut, e però ddoi iat pedriaxu meda, deu nd'eus segau is tupas de de sa modditzi, eus fatu su su campu, poita po giogai in bixinau fut inguni. E a certu puntu si scudit perda su crabaxu, ca poita ca inguni passant is crabas, is crabas e candu candu pascint faint su giru chentze meri e nosu ddas iaus strobadas is crabas poita fiaus medas, fiaus mancai binti personas, piciocheddus e zerriaiaus, giogaiaus, però fiaus fadendi su campu po po giogai, infati ant portau prima portaiaus palloni bocias de fatas cun stracius e cun e cun ita si narat de de camera d'aria de cun tirias de camera d'aria poi poi ant bitiu unu palloni de peddi tocat a portai crabitas grussas poita ca fut totu tropu pesanti no non nci fut sa gomma cumenti est imui ecco e si scudint perda e si seus fuius nareus e comunque su meri de is crabas est andau a zerriai sa guardia comunali Sa guardia comunali est benia atera dì, insoma, est benia candu ddoi fiaus nosu, nosu non si seus spantaus e at donau s'arrexoni a nosu, ca nosu, ca cussu non fut propriedadi de su crabaxu, fut comunali, non sciu, non ddu sciu, comunque at donau s'arrexoni a nosu. Eus fatu su campu sportivu a modu nostru, eus postu is rete, eus postu is pallus po po sa po is portas, eus organizau sa cumenti babbu miu at scipiu ca fut andau sa guardia a si rimproverai ca fut intervenia, spaciau de andai a giogai a bocias, a sotu a marrai Eh, ecco, sì, così è, ecco, sa beridadi est cussa. Sa terra 'e sa piodadi poi apu scobertu, ca poita si narat sa terra 'e sa piodadi, nosu naraus terra sa terra 'e sa piodadi, invece est la sa terra della pietà, de sa piedadi, poita ca candu nc'est sucedit una peste, non ddu sciu cali est, de de nci portant is lebbrosi, is lebbrosus, nci ddus portant inguni a si morri E fut su su corratzu anca di fine vita, non nci nd'aiat ateru e fut e fut inguni chi nci ddu portant. Ecco, fut inguni, eh. Sa terra 'e sa piedadi. E candu fustei scridi, scridi puru calincuna cosa chi tenit u' arregordu de sa storia. Fustei at scritu de una cosa chi est sucèdia diaderus in s'Otuxentus me in Flumini Maggiori. Eh si, eh si, apu scritu, deu dd'apu intitolau, ma est duas pagineddas, Un'ingiustizia de sa giustizia, poita iant bociu a unu Sigumenti custa custu s'assassinu naraus fut amigu de de is mannus, eccu, de is mannus, imui ddi zerriant mafia, e insaras ddi fut protezioni de e ant imputau a unu poberiteddu Ant imputau poberiteddu, dd'ant fut, nci ant portau a unu e unu, at fatu sa conca, sceti su ai fatu sa conca ca gei fut cussu, a cuddu dd'ant, teniat sa pobidda incinta, si fut appena coiau e teniat sa pobidda incinta, nci dd'ant portau a Ancona, a su ai lavori forzati a Ancona, at fatu trint'annus a Ancona e su Imui non mi nd'arregodu su segretariu comunali de de Flumini, comunque si funt impegnaus e nde dd'ant, funt arrennescius a ddu fai assolvi. Praticamente at fatu trint'annus innocenti, trint'annus innocenti e non nc'est nudda candu est rientrau sa pobidda fut morta e su fillu teniat trint'annus, su fillu dd'est nasciu, fillu mascu dd'est nasciu, Figus Pinna, Figus Giovanni. De Flumini Maggiore. Est una storia chi est succedia in su milleotuxentussessantotto. Stetiu cundannau a is treballus fortzaus po totu sa vida poita ca fut colpevole de ai bociu una persona a iscopu de rapina. Ma su chi narat custu giornali non fut, deu dd'apu pigau de unu giornali, custu de su de giornali La Tribuna Illustrata della Domenica, su giornali portat sa data de venti novembre Milleottocentonovantotto, dònnia nùmuru costat dexi centèsimus, s'abbonamentu annuali est del Regno de cincu francus, a s'èsteru seti e cincuanta. Su giornali est a su sestu annu e custu chi m'at portau fillu miu est distintu in su nùmuru corantaseti. Deu tèngiu ancora su giornali, ddu tèngiu puru su giornali, eccu, sa sa còpia su Dd'apu pigau, custa notìtzia dd'apu pigada de de unu giornali, eccu, Tribuna Illustrata della Domenica. Custa est una cosa de importu mannu, poita totu custas cosas scarescint, sa genti non ndi scit. E deu dd'apu postu in d'unu libru, e deu dd'apu postu in d'unu libru. Ma fustei est puru poeta, ddi praxit sa poesia puru? Mi praxit, dònnia cosa mi praxit. Mi praxit sa mi praxit sa poesia, ndi nd'apu scritu una pariga. Ndi 'ois ligi una chi ti praxit meda meda meda, intra totus? Chi nc'est innoi, non mi nd'arregodu chi nc'est, Frùmini, innoi nci nd'at tres. Frùmini sa 'idda mia. In su coro ti porto die e notti, prego su Signore cun istima chi mi lessit aici fina a sa morti. Terra antiga e prena de valores, in Santu Nicolau fusti prantau, poita Frùmini fut in Santu Nicolau. Fintzas Antonino Pio e Caracalla imperadores su chi ant potziu ti nd'ant pigau. De Flùmini, su chi ant potziu ndi dd'ant pigau, nc'est pagu ita fai eh. Romanus, pisanus, turcus, francesus, totus promitendi scialla, in dònnia modu gei ddu scieus. Po isfrutai custa terra, metalla, totu sa metalla eh. Is fruminesus ant rèndiu schiavus, minadoris, segantinus e crabonajus, Po alimentai is famìllias ascedaus treballendi si funt arrovinaus. Famosa po fasou, aràngiu e cidru, prima Flùmini fut de diaderu però, portasta sa canna a Campidanu po torrai cun carrus de trigu e papai su pani a mangianu. Andant is carrus, partiant a filera, dexi, cuindixi carrus e torrant de Campidanu cun prenus. De sempri bidda molingiana, s'acua non t'est mai mancada, non nd'ast bufau mai de funtana, ca nd'at in dònnia contonada, e non est fabas, est sa beridadi. Alimentat dònnia moba, acuendi pratzas e giardinus, sa chi passat in sa cora. Movendi totu is mullinus, ca mullinus narat ca nci nd'aiat binti a Flumini de de mullinus. In Sardigna ses nominau, sa luxi eletrica po primu as portau, propriu in dònnia bixinau Frùmini de sempri assortau. Oi ti podis vantai, est de tua propriedadi s'acua de de usu e po bufai. Siat in s'ierru e siat in s'istadi, Frùmini sa 'idda mia, su beni po tui est a muntoni, in dònnia bixinau o bia ses proteta de Santa Maria e Sant'Antoni. Non ti bis de atesu, de forestas circondada, giai chi seu fruminesu, de mei est eternamenti istimada. In sa positzioni ses firma, in s'or'e s'arriu sviluppada, De Maccioni, Serpi e Pinna, su Setixentus rifundada. Frùmini sa 'idda mia, giustu de su sessanta, mancai emigrau sia, sempri amada che una santa. De parti mia custu. Ses bella, imponenti, ricca e maestosa, ingiriada de padentes e acua frisca, po genti laboriosa e onesta ses famosa, tui Acollisti vantantis e turistas. Frùmini sa 'idda mia, apu acabau custa cantzoni in arrangiada poesia, chi ti protegiat sempri Sant'Antoni. Custa est una, ma poi nci nd'at atra puru. E cumplimentus meda, est bella meda. E totu s'istoria, s'economia. E deu ti fatzu una pregunta, mu. Vostei est fluminesu de nascita. Mi ddu podit nai sa cosa chi ddi praxit de prus a suba 'e totus e ita iat a bolli cambiai? In Flumini, a fai sa circonvallazioni, su chi non mi praxit est su trafficu, a fai sa circonvallazioni, a dda fai beni però sa circonvallazioni, poita cumenti seus postus seus postus mali, in s'arriu si iat a podi espropriai, segundu mei, si iat a podi espropriai cussu a sa destra andendu faci Arbus Totu cussus cussus giardinus, cussus e calincuna domu si ndi scudit, si pagat, però de fai sa sa 'ia, sa circonvallazioni est importanti, poita candu nosu passaus in sa in via Vittorio Emanuele, su primu annu est stetiu bellu su cussas cosas chi ant postu po po is pedonis, ma imui imui no aundi depit passai su pedoni Me is diis chi chi abetu su trafficu, no scieus, su su pedoni no podit passai, sa cosa prus maba de est cussu. Chi nci fut sa chi nci fut sa circolazioni no sucediat cussu, ecco. Certu, fantasia est, ma. No no est totu bellu a ddu nai e deu ddi fatzu un'urtima pregunta Ita cuntzillat fustei a is giòvunus de oi? De torrai a pigai su picu 'e sa pabia, ca est una bregungia ca no podit traballai nemus. Funt a telefoninu, ma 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 no est possibili, su telefoninu est pagau, ma chi ddu pagat custa cosa? Funt cosas serias serias serias, funt, candu est crasi custus cumandant, custus piciocheddus cumandant, chi no ant traballau mai, cumenti faint a cumandai? Boh Est una cosa est una cosa seria, funt bellus, onestus, elegantis, rispetosus, totu, ma ma chi no ddus ponint a traballai, cumenti podint cumenti podint, sa vida cumenti dda, chi depit cumandai, candu candu est crasi, depint cumandai su mundu custus, poita ognunu in proporzioni, in bidda sua, in provincia, ma depint traballai de piticheddus, depint connosci, depint sciri ca su pani est saboriu candu est sudau, non candu est arregallau. Ecco. Tocat a torrai a. Is piciocheddus depint traballai, de giovuneddus, Mascus e feminas depint traballai però, no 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 sceti becius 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 e dopu chi si morint becius custu cumenti faint, boh. Tenit arrexoni, seus andendu tempus u' pagheddu maus. Unu saludu po is fluminesus. Eh su saludu miu est ca deu stimu a totus, deu no deu no apu mai castiau de conca a peis una persona, deu po mei timu ddus stimu totus, ddus 'ollu beni a totus is fluminesus, non nci nd'at mancunu chi no non mi nd'importat chi siat caddotzu, chi siat postu mali, chi siat tzopu, chi no siat, no, po mei chi est fluminesu est fluminesu, deu. Vostè at iscritu de cosas meda E at iscritu puru u bellus cantu dìcius. Cali est su dìciu chi a fustei ddi praxit de prus? Mi ndi praxit medas, ma custu chini chini portat pani in sacu no est ne fertu e ne macu. Ita 'olit nai custu? Poita ca chi portat pani in sacu 'olit nai ca portat sa basi E siat riferiu a s'intelligenza, a is principius, no est fertu, cioè no no est toccato di niente, di nessuna, di non de maladia sceti, de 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 no tenit difetus, est perfetu, ecco. Deu dda. E duncas est capassu de si procurai su pani dogna dì. Di vivere di vivere autonomamente, ecco, con con onestà, perché la base della vita è l'onestà, sa base de sa vida segundu mimmi est s'onestadi, su su principiu de de su chi contzillu a is giovunus est abarrai a no pigai fesserias, cussas cosas mabas chi nci funt in giru Abarrai onestus, a ponni in menti a su babbu e sa mama, a no a mei non mi praxint mancu cussus chi s'intingint is cambas, cussas mamma mia poita purtroppo però est aici e basta, imoi est aici e non nc'est de fai, ecco. Is tempus cambiant. Ma cambiat chi 'olit cambiai. A chi 'olit cambiai. Is tempus funt funt cambiaus e mellus puru, stadeus mellus, stadeus prus beni, ma che ma sa basi principali est a treballai, a studiai certu, ma poi ma poi a treballai, no abarrai a vagabundus, porca miseria. Deu ddi torru gràtzias po custas preguntas, ddi torru gràtzias po totu su chi at iscritu, poita abarrat in sa memoria de Fluminimaggiori e no si pedrit, po s'amori po sa lingua nosta, poita mu est pedrendusì sa lingua nosta e chi nosu no dda chistionaus dd'eus a pedri e no podeus pedri u scursoxu aici mannu. Est importanti, sa lingua sarda est importanti, apu scritu bintises librus, tengiu scritu bintises librus, e però non po ddus bendi, ddus arregallu, ddus arregallu, ddus arregallu, a chi a is amigus, a cuncunu, a chi mi parrit ca ca ddus consideru, poita a bortas ddu pigant e parrit ca funt faendumì su prexeri a mei, purtroppo sa s'ignoranza est cosa maba, est cosa maba, eh. Va bene. Deu gràtzias meda a fustei, saludu a totus e si bieus u'atera 'orta eus a pregontai calincun'atra storia, calincun'atra eus a fai calincun'atra pregunta a atrus fluminesus. Saludu a totus.